itegeko bwo gutanga. Yesu nashime cha. Amen. Kora neza ushinzwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka mbwe mu mwanya muto ibintu bimwe bikuru bituma umuntu akora nabi. Ibintu bituma umuntu agira iki? Akora nabi. Yesu nashime cha. Ikintu cya mbere ubunebwe. Ubunebwe butuma umuntu akora nabi. Iki ubunebwe butuma umuntu arira misali togeje. Ajama ahantu hadashashe. Butuma umuntu aribwa n'imibu kandi amusegetera hejuru. Umuntu manura yintu manura. Ubunebwe butuma akora nabi, butuma atari ibyo bidahiye. Umuntu w'umunebwe na nezera n'Imana. Na mu gusenga ufise ubunebwe n'ibikuru no kuririmba. Babona iriko racuranga hano. Hari hano nduha. Hano ndaruha. Ariko kubera impamvu isahano nikondaja nkihangana. Uko bwa buruhenda bwikawusha niko burangira.